mind that her love for me has died, but she found somebody else, I suppose. Baby, baby, do you know that I'm still in love with you? Now I know that you won't be here no more. How I need you, how I want you, baby. I know I must forget all the good times we had, but I know that I can't forget you. You're still on my mind, and I know I can find such a girl as my sweet baby. Baby, baby, do you know that I'm still in love with you? Now I know that you won't be here no more. How I need you, how I want you, baby. Baby, baby, do you know that I'm still in love with you? Now I know that you won't be here no more. How I need you, how I want you, baby. How I need you, how I want you, baby. Liliu le taimi Liliu le taimi seyo ufayatu usulo mulana Se efusi mapo mai itatele imalana E pese tawa tui mai la uwananga Ua motu siya la tama futanga Elena lo oe Se ia umala umanaba Elena lo oe Se ia umala umanaba Sa e taita i lo lima i ala o le tusipa ia Ina u o matua na o lili watu le pia E ui lava ina ele fia fia Ai sa ele tu ula fo ia Olo alofa ua halai le ni manui
masa alei tuvai ai sawia e alu e manuia la malanga ole a umufo a ua mala malama uala ole a umufo a ua mala malama uala Iliu le taimi se a ufaya tu usula ulanga Sheki e fushima pa maita tele imalanga Atatu imana uangana Ua motu siya la tama futanga Ele malo oe Sheia umana umana Ele malo oe Sheia umana umana Iliu le taimi se a ufaya tu usula ulanga Sheki e fushima pa maita tele imalanga Atatu imana uangana Ua motu siya la tama futanga Ele malo oe Sheia umana umana Yusuf ngaulaa muli mayele shau lona manong watupu ai lo now nalele yo falling peo se aroya it peo fetu malipo masina au se right ulitaf ulangona itaumat Ai io tu franga il malulo fale If I mauatutu ilo fatu If I mapulipu Olo mamaru on my fight te tapuai Maseu I fale rai Fai lo mai lau foi Wei ai nia lo fai a oe E file muai lo ne lo tu lele se moe Me a frali ulela Ilo na tawa fiafi Se ave fe au na te amaya se tali If I mauatutu ilo fatu If I mapulipu Tupe matuna fortueli talatana. Hey
manatu le mawale nei a wanoa o le amtalia tātou sauninga o te ufolofa ma whatalo whatuai suafa manu malo Iesu Keriso le ao le kalesia whawhelo i alo i atuai pa ua le nei sauninga ia wane le su ma le mai o le uwhinga ruenga su ngai le whawhenga ia ponesi ma le wharitua ia o le pa ia i sia towe kalesia la mosa toi fuata ina mai Glen Eden ia ofolofa ma whatalo whatu pa ia o le kalesia tupu mai tapa au mainga ia le upenga launga i whaluporu i se le fio te akono ma whalitua mtausi whatalo whafoi i sia matou foi kalesia au lotu le au foi pesi ia whatalo whafoi le pa ia o ainga ngalua a wale susu o sa taula papa le susu foi o whaatua ma le ngafa ia le susu o le whangai uta ma le whangai tai lau whitalainga niu tui atua ia ma le malu tele e le itulua o ala ia whatalo whafoi le pa ia le ainga taua ana ma le latu tama le fio whasavalu ma lo latu ainga ia le marutele ia whale la taima Tuivaiti ia manatu o pa ia sau ta ia e maise o paolo mangafa malo sau sema e malu ai tunga lua o ainga whasino e lo mātou tama le fionga i Nanai Molipopo Tuivaiti o leo utu ua le malo i e o whalofa ma whatalofa ma whawhelo i atu i le amatanga o le tātou sauninga wala watu ma le whaloalo o le a tātou tāpua i atu i le tua. Tātou sa ili se vai a ua le ai. Ua mātou tu o lātou laulau whaiva le fia inu. O a o le lii. O te tali atu i a te i lātou. O a o le atua o Israel. O te le tu lāfua ina i lātou. Tātou te tālo. I fo mai alo ma malu ma lo sili ese le ali ie. Sa ia e whaatu mulia i mātou nei le mana o le nganga. Ta pena ma sāu nia ai i mātou uma mo le nei tāpua inga. Mātou osi le taulanga. Ma vatu le whaafitai ma le vi inga i lau fio. Ona o le soifua o le mātou tamaa. O lau au auna o le ua e vala wina.
O lea nganga le nā ua mātou poto ai le nei fiafi. Se o mātou langi au vi inga. Ona o le soifua whao ngā ina o le mātou tamā. Ia e mese o le soifua o ngā i tutonu o mātou ainga. Mau mea lofa na e wha mea lofa ina ai. Lea lama ua toi fo i atu i lau fia. Wha pa ia i mātou mo le nei tāpua inga. Sao nia i mātou. Ina ia mātou avatu le tau langa e te tau. Mo le vi inga o lou lama suafa. O mātou wala au mole ala i lou lama suafa Yesu o le mātou ali ma le whaola. Amen. Ia ono lea, mai tau atu o le whato a tau ta pena mai. Ia, sauni mai e whakasā ki len ire, te tātou pese, a mai ale pese lea, o le a tūla i atu le, sunga lea o ao, mai Samoa, le whatarenga i atai vale, ia mo le whafonga ina o awhionga pa ia le atua, a mai alea, ia ona, tula ia te foi leo le sunga i le awa o fiso soani le nei o lotu, sunga ia Tuivaiti, ma mora ia mua tātou tāru sang, ia ma le nganga whālo alo, tātou pese le vi inga ua, saunia le whakasak le nide.
faitauina o afioga pa ia le tua. O ora tusi faitau mo i tātou i le iaso, mai whaasinonga ar tusi faitau aso, ale au kerusiano i le narulangi. Mai le whengainga tuai, nam tā upu e whaasipul martasi. O le au faitauina le whai upu e sipul marfitu, e whaangata mai le whai upu e rua sipulu. Tusi al profeta o Isaia o lona mata upu e whaasipul martasi, le faitauina le whai upu e sipul marfitu, se ia whaangata mai le whai upu e rua sipulu. Whaafonga maia o nisi nei o awhionga pa ia le tua. O e o tinga ina ma e ma tiva o lo la tau sa ili i se vai. A ua le ai. O mātu tu o la tau lau lau whaiwai le fia inu. O a o le lii, o te tali atu i a te i la tau. O a o le tua o Israelu. O te le tu la fo ina i la tau. O te sue ina vai tawhi inunga o maunga tula, ma vai puna i vanu, o te whaia le vao, lafu lafu a ma vai lepa, o te whaia fo i le lau ele nau mati, ma vai puna. O te avatu i le lau ele lafu lafu a le arasi, ma le se tima, ma le atasi, ma le la au e maua ai le sua au. O te tuina tu fo i le toafa o le perosi, o le titara, whaatasi ma le tāsura. Nei o lātou vaai, ma lātou iloa, ma mawhauwhau, ma whaauta whaatasi. O le ao lava o le lii na whaia ai le mea. O le paia o Israelu wa na whaia lava. Ia whaamanuia mai le tua i le whaitawina o le nā whionga paia. Ma ia tu mau atu pē ia te ia, le mamalu, o le vi inga ma le sirisiriese. Nei mai o i le whaavavau lava. Amen. Tātou ipo matatalo. E atua e no mātou ta mā o i le langi. Wa whai lava oe ma mea mātou tena nofo ai i lea tupulanga ma lea tupulanga. Au lei whanau mai maunga, e lei whaia fo i oe le lalolangi ma lea tu lau lau. O le atua oe mai le babau e o i le wha babau. Oe o le atua sili ese. E ao na mātou pepese ma ala langa i o vi inga e le au noa. Wa oe lava o le atua e sili o na matau tia i atua uma. O atua onu uma lava ua na oni tupua ua tā. A oe le ali ie. Na e whaia le langi ma le lalo langi i lou lava ma te sau. Wa talama iai le langi le mamalu oe le tua. Wa whaalia fo i le bani manimo ngā ruenga mamana o au. Lo tau watu le upu i le tasi aso, Lo whae loa fo i le poto i le tasi po, O au ngā ruenga mamana lava ia le tuae. E tele na mātou le malama iai. Ai na ona mātou maofa ai. A wā ua whaai loa mai ai. Lau pa ia, ma lau mamalu, ma lau sili ese. O au ngā ruenga mamana e le ai se ngangana. Le ai se upu. E le langona fo i se leo. A ua avea lava la mātou wa ai e whai ma mea. Ua o atu wai i le larolangi uma. Ma tulu inga o le atu lau lau.
Lau lava pa ia ma lau mamalu ma lau sili sili ese. Ia sanga wha manui na pea lau lava swafa pa ia e wha babau. Ao nei tu la fiafi o poto mai lo mātou ainga. O wō mai masani. Te o mātou sulaina lo wa lofa whai pea. E ui ono lau wala au pa ia lo mātou tamā o le nei ainga. Ai mātou te talitonu lava. E le ai lava so mātou e whailoto. A wā o le mea moni le atuai. E le whailoto le nuu o manu. E pule au whaito tasi lau lava fina ngalo pa ia. E le alaio na mātua watu le vi inga le whamanu o le whapatai ma le whanetanga. Mātou whapatai le nei tula. Ono le soifua o le mātou ta mā. Na pionga ia ana nai. Malona soifua au auna i la ufio i soo se au aunanga. Lona soifua mana mea lofa i to tonu o le ainga. Fasoa i le faletua, fapea fo i le whanau. Ai maise le loa le ainga. Ai tana ne fo i o lana kalesia. Whawhetai. Lona arofa whalia mo le faletua ma le whanau. Whawhetai mo mea lofa taua wa e foai a te ia wa whai mao a onga. Ia mātou whanau mai mātou. Whawhetai mo ana ngā luenga mao a onga le lei. Wa whai lava lea. Mao a onga mo i mātou o loo soifua ma ola pea. Whawhetai le tuai. Mo le mawhutanga ma whanawhana i to tono le ainga. I le wao mātua ma whanau. Nanai ma whiala ma le whanau. Ta atangi ai i lo lava pina ngalo pa ia. A wasa ma futa i le whiala whani ma le whiai aia. E wha mua lava lau o fio e mea uma. E ala i lana au nanga wha tau waa i lau o fio. Me lea le ngalo. E le mou maali atu fo i ona fōlinga. A wā whai mātou te manatua pea o ia. O la mātou manatua fo i lea o ana mea lofa. O ana ngā ruenga le lei mana o onga. Nā lama iai lau o fio i le nei la lo langi a mātou whatastas. Whawhetai. O lea ua mātou whatastasi mo mātou wa inga sa tau ma mao. Le sa whai malanga mai a wāre wha moe i le nei la vasu. E sa tangi mai ala. Ua e mori mai lo wa lofa ma lo wanga le lele wa tau mai manu. Pa polo. A wā a mātou toe whailo ina mo le mātou ta mā. Whawhetai mo lo tau singa i o mātou a inga. Le nei a inga, whapea fo i le a inga o whiala. Whaalia i lava lo wa lofa ma lo wanga le lei, ala ia mātou whanau ma tama whanau uma. Mātou a inga e o lo ngā lulua i lau ngā luenga. E o lo longo puia li i lo fina ngalo. A meisia mātou whanau o lo o. Tau mo whai lo lātou lumana i so se atunu. Ma so se. I tua le lalolang. Mātou mantua lava le tuai le mawhai. Le mawhai lava ona mātou whangaloina. Ona watu o le vi inga ma le whawhetai ona o lau tau singa. Ma lau malitia o lo lātou ola. Whawhetai o lea ua whatau nuina le nei whamoe le nei a piafi. Ka mātou mai whatasi te mātou toe whafoi atu le vi inga le whamanu ma le whanetanga. Ona ua e wala au lau au nei tōtasi. Aia songa whatu toi ia i mātou lau whanau. Mātou te whalatalata atu i o luma le nei fo i tu lala fiafi o na mātou labo tangata e anga māsasei i o luma. Mātou te talo i alofa mai e wha mangalo lo mātou ta mā. Lo na soifua, lana au nanga i lau fio e se mea o whale tonu wai. I oe le tuai o mātou labo le anga le tangata o le sasei ma le anga sala. A whai lava mātou te toe fo i atu i le loto salamo wha maoni. Ma le mafutanga mawhanawhana ma oe la mātou ta mā.
ona whapea lava lea, ona e lawe ai mai. Mātou te talo, mola mātou te mā. Lo nā nganga ina ia au ina mai lo nā nganga, ia urufale atu, i le mālo i le langi, i lo lava, suafa pa ia lo mātou te mā. Mātou wha se foi, ono tele o mātou ang sala mo mātou whale tonu, tele o mea mātou te anga salai o luma, mātou tu ina atu pēa i lau fio, mātou mori atuai, whasifonga alo ainga i le neitu lala fiasi tau tino lava, mātou se ainga anga sala, ainga anga masei, tele mea mātou te whale tonu ai mawā malau fio, mea la mātou ole atu, matatalo maaunga ni atu, na ia wha mangaloina le nei ainga i le toto pa ia o lo mātou ali o Iesu ke viso. Mātou toso atu fo i le nei tu lalo mātou tama ona e au lava iai mātou ona mātou mo mori atu mea ua mātou maanao iai. Mātou tonu lava le tuai a vea pea lau fio ma mea mātou te suru whai atu iai. Wa mātou lava o tangata sulfai. Me lea le tuai alofa mai, hua whanga uma o le aso lo mātou ta mā. Tu ina atu pea i au au e whai iai lo lava fina ngalo le tuai. Wha ngā mai o mātou tangata o le nei ainga. Ina ia au auna i lau fio i so o se i tua te fina ngalo iai. Whai a mea uma i lo lava fina ngalo lo mātou ta mai. Au lawa ina mātou wha sangsingi atu ma mātou wha lata atu i lau fio e au ina mai le nganga pa ia e tai to olua ina i mātou wha ton wala ma wha ton folau i mea uma mātou te whaia. Te le lawa mea ua mātou le ma whaia a wā au noa i mātou ma lau fio la mātou te mā e le ai lawa se mea mātou te whaia. Te le whaia mea i le mea o iai lo mātou mai a ia mātou wha tupu ai le lofa. I le mea o iai lo mātou loto wha manu o lia, ia iai le loto wha mangalo. I le mea o iai le loto mā salo, ia mātou i loa ona wha atu. I le mea o iai le atu wale, ia iai lo mātou wha moe. I le mea o iai le pongi sā, ia susulu atu iai lo malamalama. I le mea o iai le wha noa, ia iai le ori mai ate oe la mātou ta mā. Niari ie, ko ai mai ai ate i mātou le nganga mātou te tau sili ai. Le na ia wha mawhana mai tangata. Ia mātou wha mawhana atu i tangata. Le na ia malama tangata ia i mātou. Ina ia mātou malama i tangata. Le na ia alolofa mai tangata. Ina ia mātou walo lo whātu i tangata. Wā o le fua i atu mātou te mau ai le wha manuianga mai lau fio. O le wha mangaro atu, mātou te mau ai le wha mangalonga mai lau fio. Mai roti, mātou te mau ai le ola e wha mawau. Mātou te talo ia le atua watu ina atu i o luma whatasi ai ma te talo le oa. I loto taito tasi o mātou o poto i le nei tula. Mātou fusi whatasi matu atu i lunga le whata whai taurang. E whaia pe iai lau lava whina ngalo. E aua lava lo mātou whatamba ana. Mātou te talo ia le atuae le mwhai lava na ngalo iai mātou. Le te talo na ea o mai mātou te talo atuae e whapea. Lo mātou ta mai o i le lang. Ia pa ia lo i sua. Ia whaia lo whina ngalo i le lau lang pei whaia le lang. Ia e fua i mai i ate i mātou, ia sanei a mātou mea ai tau maleas. E wha mangalo i ate i mātou, ia mātou ngasa. E iona mātou fo, iona mātou wha mangalo i nātu. O e wanga leanga mai i ate i mātou. Aua fo i taitaina i mātou i le wha o soso. Ai e la via ia i mātou ai le lea. Wa e o le malo malama. A toa male vi inga e whao waula. Amen. Ia o lea wanoa nei
pese mai ai le tātou o fui pese. E kalesia la musa, len ilen, ia, noa le nei, wala watu mo le whaaloalo, ia, langi mai se tātou pese, ama e alea, ia ona, tu ina atu lo leo le avanoa, i tātou ainga, tātou whanga solo pea e ngō mori mau, pe e ona iai le polkalame, ia malo whaaloalo tere.
tātou ainga, mua tātou mori mau, ia, na te talo lava ma, pile mau tātou ainga, ia, o nei lava sau ninga whapene, ia, e toi vai manua o na le wha umi vale, ai te talo mo I lātou e mori mau, ia, wha pupu, wha mānaia, ia, ma wha sua malie, ia, tu watu role ava nore nei tātou ainga, le wha loana. Venga po ia le tufatasi. Tapo inga ne fiafi ono le tasi o tama. I va permi ma ave ese o. A inga wo mai masani o tato maputa le ne fiafi. A o lau moli mau. O a u te tau talai. Kau kala lava ili mea. Ma fukanga malo usole. I kongo lo ainga ma ainga ma ko ainga neng ma kupu ngai falla kai o kere ka kala nisi me o ke lo isi me a kere ka kala ia o me ngai fa mele silo ma ku o le singo o la pisi me nga ele o la ia ma wot kai a o me yo ke va o me lava ngad wenga kakare ngad wenga lo ai mako ai sanga lue mako kuha bakule mambadu kapoi sak fanga kamale ko makua mamako le longa lua leo fanga wa mako ma le organga ke lele loko mako ai kaka foi e maua isi ba yo leo la a le loko le alofa e kupunga mai le loko kide pai ko nga fa yo kamale le fionga yanga mai wa fa ile ya so uma la ya lu ai nga lu ai long ko nga fa a sau fo ile fiafi sawe ela vangol kanyu ayaku le fiafi waka penga nga me famuka ko solong papa pan sam su me sei ai a wao nga maku male ai nga wenga nga ngai ol ka nga kai esele alo ole alo for ka nga ki nganga mai le a ko kolong marusi ai faila el mama fukanga mar ka ngakar ele ai se me fa pe wa fia ya pa fia fo ngai ba kere misa ma kere ka wa misa o ngai loa le si le va le kwa o yo le si le kiki le mu fa pe nga fo ia pia o ngalwe ngale lei umanga fire company ia ngai awaso kalabo ngalwe ngai mawa lava ngalwe ngale o lava kai mi wongo o mai nyensi isi bel sa ia kam fire sa mole ai ia ka waku lava le o ia lo ko kalanga ia fia o mai ye usila fa kingo lava lo ngalo ngai avaku lava ka vale feo ia yo nga maku ai sabo o le loli mal piki apula po nga duenga nga anga ngai le i ko kongo le ai o le alo fa le uma e o foi a ma ua malo ko lua mal mafanga
Whaakingo lava lo la lofa. Ia ma ua maloko. Ngali liu mai kasi o mawhangau ia ia ma whianga. Upumongi lava. Nai whaai ulava. Ia moli mo whiala kamale. Leia i kaiminga. Ma o mai e sila ma ngofo ai. Le amakanga o mako mai. Ele mau kuse ngofo anga maka ngu mai. Sa mako feo i sol. Kau sua se mele maki ngofo ai maloko lu. Al mafanga. Bakung le mamalu le. Sabi. O fe alama ngai moli. Ngau mai lava abaku ma ua mako ngofo. Ki ngā lava ko kele o si alafanga. Ma ngā isi a ingo feala sa ia. Asa abaku lava mako ngofo mo feala mori. O fua ia o ngā luenga lelei. Ngā luenga alofa. Afa mungia ngā lea kua ia feala mangai mori. So se mea lava. Ia lava o ke vaai a lava. E o mai a iasoge, whamangianga kele. A lea a inga o whiala ma, poli. Lea a inga piku siri aku lea ko kele ni mako ai. Whamangianga mau kuku ia ma le mau kingoa a lea kua. Ia whiala ma ngai moli. Ia fua i whea. O le alofa ma le whamaongi i kausinga o mākua. Le ngaka i o māko. Ai whape fo i whiala maonga māko. O le nganga ngāo lau moli mau ni e fiafi. O ke le ka ea lava kele o le vea. Beo ke i loa māko mafukanga makakanga o ngai moli. O le uso fo i e kālengia lava. Kālengia le ngei kangaka. E o lava i meo whairi. Sa ia o ngā whaia lava. O ia malong kāsengi. Ia masekasi o kākaru. Ngei mea uma lava sa whaakingo ngei kangaka. Sa whaaya ea lava i o ngā mākua. Ka ua lava suafa o i ngō o ngā mākua. Male ai. E o haringu. I lele i kikiri ngā duenga ngei kangaka. Ngai mori. E hawa o mai ai. Le lava o mori mawinga ngā duenga le leia mori u whai. Ale. Le au loku. Le kalesi. Mori mawinga fo. Le mori mawa le whaila kuse le kalesi le sa. Ngā duenga le lei u whai e mori kongo le ngā le kalesi. Whamangu ianga uma ia le aku. De ua palasi a ngai mori mo whea. A lele uwai aku. Ko kele o manguia o le ai. Whiala. E momoli aku le nganga whaafikai. Whaafikai ilo walofa. Malau kausinga ia ngai. Lele lau kausinga ia ngai o lewa ngale ai. Whau kua le le ia ngai. Me le lei u whai. Lau kausinga le lei u maua ali lua mafukanga mafungwhanga. Ngā ua kukupu mo la e lua alo mwhanga. Manguia ngau si o lua ai. Whaafikai lau lo lua alo lofa ia ma ua maloko lua. Kasi o makama ngaliliu mai a o lua. Iai lava se kati. Kari whaali ali iau whamangianga le akua le lua lofa. So sesi. O maka mai a sa mua le awo mai nisi. Le lavo me iau mako wa aia pea. O lau mori mau lea. I le kua fo i o le malo le fionga ia ngai. Ngai. Ka fimala lau malanga. O le Winga lama leo langa ka ke iai. Wala awale akua kangaka.
ku umalalaki ia mafuka yaki ia manguia lau malang fa manguia le kua ya ke oe malo ainga malau fanga sioko lu fa kai Yesu amen. Ya, boleh aku le pakai lau sungai ko ingat, boleh balu lau, awak boleh bangga apa? Ya, lu kula ya ko fasa mul mau lu usul ya, ngawa ama kames kasih usul, yang ayah ko le foa, ya la ko ye mak kuat, ya awak selalu polong fiku polong aval, wangalu ya kaik. Ya, on mama fukanga masih usu. Salo ongai mo ongai vasili sa mo mai ngai. Ole longa dua le ole fanga ko kuivaiti ka ngela mo pungif e makua sia mako ko fingi sia kinga fo ngai sa mo mo ma maliu wongo ngai masinga. Ya, ale o so ko ma longa dua o ye longa dua. Ma fanga ia ala mul maule aso ko e aso se mako kinganga uma o kanga kangi ka faila nga kala kasi foi o mako uto le uskadi mako aku foi fa mba ia faila i mai sengo o malanga si o mako ko fingene ara po sa ungi o ele la solo moko ale o solo moko la so fuasi o mako uso le uskadi yo kala ma dio ko inga asa o moli mauna mama fukanga o ia lenga mo luai mo au mai e vasili masusanga sama ko ngofo ngi Sila so mai Malaysia ma ko uso o maliu to so mai le ma fa puan mo ma ko ma fukale ngai kusanga ma ua masusanga masiala fangau ale si vai nga umar fangau ngai samo masio ma ko fingere masio kau seli yang ngai kimangi ya malo mayo lahalo la kongi sa kausian ma ko anga sambo ya ma ko sa ma usa ngi Sila faila la mo mau kanga kan ngi mo lo usu no de malulu fa ya usia so ke le usu al kanga kan ngi usu kaya por ko anga pe mo mau ska si usu por kanga kan nga lue ko ya marus al kanga kai ma sa mo ma yor kingo de bang fa ko lia yo nga au vai ai ngo wa o malos ira ka o longa mai ngo fa sidi ngai ngo malos ole ko anga ngau ko mon mawinga e kasi uso fai fa ko anga fai ko nga fa sa ngi usira ol fa ke leinga malulu ai ma ke usu a ko ela usu iskaimi wa ma ke mo el mapok ye unga ia ko lima ko inga ma ke ola o mela mai kau per ko inga ni mai kau mo meu fangu vai vela vo e dingai ki un karule makai kai o fese me ala ma fang fang ala kamalale ele ku ese ki ala se ma come ai ko ele fe por sua ma moe por masima fa vela kamalo nga umur kaya ngau pule ko mo fang kire wa vo ela kala ko fang nga sa me ola la vela el me ngau ke o fo ala ka foi nga la fali au foi nga fali lo le la fa sanga ya o e fali pu indiuli ole la miola la ko ma ke o kwa kala u ta na singa ku le ka ayu tali lo la mo ko manga ku nga o mai kai minga ling ma kai ko lu 5 ya au ke le lo foi la o nga fenga lo ngai fela ela le asonga o lo vola malas aloko ora sa foi mai fela ma si nga wongi we ya o ke le fa pe wa yo masangi nga ho ya o ke la fa sanga de fangu vai vela la le sa sambai ole kalema moe fa pega va ngala ni pukia de lo kalema moe ai ngai faskal de ngau ke mai ka winga lo uso le misi sengaru ele lo vai kai minga wa ya susanga ma asiri sam
ai mangu mo fonga ma wal fale ya e ma wala vai ka mo le pia ele ai ele nga ele va pe mo nga me le ai mo ma vol vai ka mi of 5 le ai ava le ka ele bisi le aso malanga la susanga va siri sambo ai ka fa ai ma fa mu le fale e la se ka si opo sama bo o nga ka mo en mengo fo ala fa me vera le sua ma mo ele le u o le kamila o le level po le fa mama nga va le asu ke ia wa lu mai fa malamba wa mu fa le la mu fa ia o ke ia lo ka kala le vai ko ai velo fa folo ala mala o kamar ka o mangongi vol fa no ko ia i ngu fo mo al ko ai fa ia nga o ia al le vol ka vonga ka kale ki kala ko le ia ka linga ka ia i ngu fo linga mo le ia le mo so nge va si di fa si ka ia o mai si va nga ora ka fo se ko fiki wa spray uma ko ngol fale wala ko wa fi wa spray o me akas ia o mai al va nga o le fe fa mala por ka ko kas ia le va ke va si o le fale fo ngue mu ia fa ko ese lo mal ka mai e fa maru lo ko le uso fa maru lo so mo ko lo so la ki fa ko va si mo ko e mo ko ke le fa va le va ngol ka ko le se fa yo anga yo aso le se ko yo ka ka fu le sa ngoko le fo ele le musika aso yo 5 sa mo le mo mai sila le sa asiri aso sanga nga sa ko masinga isi so ma ku ka senge nga mai ala ko le sa mo ko sa malangal pipi al mako mai sia wodi al mako ai ko ngai ko vai le va ku madiu le sia uri o sumu e ma se kasi fo yo uso ma ko ngo ya falesa yo ma kasi fo por falar wa ko la uri sa mo ko fu marki kala ma me o kempala fai lor fai e ko lima la fai ngola la ko fai lor 5 wa ho ele umang kai ko io nga fai le papa ko isa kasi o mo ko ai nga sa ngai fai si nga umala le si va o ken ai la ya ma se mo se ken e umale le ya fai le mse singa mo se ko anga le umaya ngi usila ele fai kai ko awa ma ku le la ol maria yo ka ko di mala uri anga le mai langit ko di mangale kai ko ya umali ula le shede ila ele bafo yo o anga kai pa ora la kala mulmud de melenga salo wa sirafia umai ia man malu vai kai mile anga ka nga malo ile de kiwi ile ko nga pe ba make usu or ka kangi ele misia vai kai minga kiwi so so nga fua ma ka ulas ko ka yongo suma afirma ele make manga balwa mo al fal el kewi vole fa ka aso so aulo ngwala ku se kamala ngatike ku se fa palangi tau alo pa penga ai ngo ma lo la kamba ba ki usu ai le misila le hero pe al kamba voi lo fa ka le hero a ke do mereng fa ka le hero ol va ngol tike pa wanga le ku la we va ai kamba ngal bele ma lo si usu ya le ngomong ye se ma ko ai ele ko nga me la do le ngomong ye se ma ko ngayo ma ko mangisi fo isa sa mo arwa fa ka le lo di ma ko do lo kele ma lo la kiki ya le nga manguye se ma ko ai o ngal wenga nga ka le ai alofa o ka nga ka fu e sawa ai nga sawa o le lofa e mutu se me fo le ai fari ko e sawa ai alofa e sawa nga a do fa lang fa nga le ma fo ngo se di mo lang fa nga o le sika fa pingi o ka kangi a o 5 fo ka mai sa mo marus e ngai o ka senge kenge au la o ko pulanga vol por sufiku suban e maua ko le ula le ngai kengo ko kuma se kama le awala ke vai ale suru kenki ki ron kamai o sa wai kenge o mako ai mangai o fafin e o kamo faya vola pui kenge mo mo ale wala ala fanga o kenge fa mai fer le yo o male limo se se ola fanga o kenge ai sa wa ya lofa e se la mali ngi kan kai rufa kile rumah ko yo la muri maule ole kanga kai ya wo makofu ya wo bawo mai ya kanga kai ya rufa kile le yo ma ko man mako ai e mo ma so umam ko fa fig le se se yo ye
Pas fole lo fon ngeus. Ya la mul ma pu le manguia kelele. Sunga ko inga maranga wa. Manguia le o fio pok. Ya manguia kelele ka ko fia fafkai. Fatalo fatu le lau sunga le taita malo ova tau tala foi ma le fai tete ma le fa alo alo va tule pa u le mal mal sa mo poto le nei vai ngole afia fi liu malua mo le mauina foi le soifua ngalue ma le soifua alofa ia le tama foi yang ngai motu lava le paua silofia e malu le aufia sa mo pot o au le tuangane feala te au mau lava i Samoa o malanga mau mai Samoa sei mori maule le aso fia o tama yang ngai Tuivaiti ele ngalo me le lei sa faie le nei tama au lo mori mau ele ngalo fo i me le anga awa ele fa pena o me le lei e fo i me fa le lei fa pena o tato mori mauina a oaso whapene. Ia oaso lava o moli mau le o langa tautua. Ma le osi a inga le lei o le neita maa. Wai teimi o a onga. O te maro lolo i so se tausanga lava i kirisi masi. Ia whapea loa ia kangai moli. Ia feala. Ia e saure ta tau stama. Ia oa ulawa. I kiwisimasi uma i tau sanga e whapena na lata i teime malo lo i lea onga. Ia, ona whapena lea ona totongi atu lau pasese. Ia e whai atu lava le pasese o te malanga mai ai e i aso fia o le tau sanga. Kiwisimasi ma le tau sanga fōu. E pei se me fia le ia te au. Pei e tongi atu lolo pasese o malanga mai loa. Taimi nao o la iti uma le whanau o alo Tuivaiti ma whera. Pei o au e tausitama i le whanau lea. Le mori mau le whanau lea nofo mai. Ia, ona usau lea. O tausitama. Ia ai e aru wheala e whainga luenga ia manisi fo i o whanau mātua. Ia alu ai lava e pei e o se ngā luenga matua le nei ngā luenga ona e vaai atu. O le wo uloa le mea ala ina usau. E pei e ala no usau. E pei e malo lo mai ai le tamao le ainga i ana fe au masani i vaenga i o le tausanga. E pei o te sau e se i malo lo ma se i tau mawhala na awawa atu le malu malu. Ma se i whawhia lo na mawhau ono le ngaluenga masani le nei o le vaenga o le whanau o le whainga o tau mawha o mea umai tausi eita maiti. O se ngaluenga e pei e whainga tā fo i lea i le tamaa. I se tasi aso. Au malanga mai fōi. O te taunu umai e whapea mai anga ngai. Whatari e ile ma mea alofa ma ngai Tagialao. E o le sa tali Tagialao se i o mai watu suafa. I o whatari no. Ai te ua saure ta avale. Wo mai tamu.
Fai mai. O te oso tonu le ta vali. O fe atu. O fe amai lo me alofa. O leo te whaalongo ia ngai Tuivaiti e le lo me alofa e mai atia. Au te vai atu. O ta penga ia whangu foi le hatama whangu wainga ma. O whapea. O ia pese matou ta elenga le la atu. Ai te ualu le ta vali. Au vai atu. Whapea le ta la a mori. Tango mai lau mata lea. O tu mai atia o le mati o ata. O whea ave lea mata. E whai mai se ngā le tango a. Ai alu ta vali. Matou wo le mea foi le beach wenga le ta o Mission Bay. Ah. Matou wo matou wo ina. Na matou atu le inga. Wala o mai lalo ia whanua a le wari ina. Ai whai mai. Ia. Sa wali lo le i lalo. Sa vali e pule hao i le mamao e te alu ai. No walu la ia. O te lau mamalama le mele o te alu ai. Whe mai a e alu whai lau mati o ata. Anga e whaisina pae o leo none o le. No walu leo. E whau i lau wa ai lea tu ai ngā matawhanga i nei New Zealand. Ai te o titilo mai tua. Wa mamao lau sa vali. Au vai mai. Wa fa fe ko ai fangwa kama. Wa mai alu au i kilo mai. No walu ala ia malo leilo. E ese le mata fanga le nei wa aveia o ele wali ini. Wa le Mission Bay, au wa Ladies Bay. Tu so le mena na pe wa. Wa fo ila wa ai o fa tu lai, va tu al manu mat, fa tu. Le ai. So walu te wat mo le lo il ni mata fanga te le lo. Ola mo li maule na e pei fo linga mai e o se tangata e ila na nga fina le ina ia mo pe mo lo me o. Ona o le te sau so. Ya na i fo i se ta si waso. Sa mato wo i le fa poi ponga na fai se ta si fo yo o alo fo yo fa sino fo le ni tu le ai. Ya, wa mato no fo ma fa tali le tau maftanga. Ya, a fe menga ngai. Se wa fai asina tu wai o tau maftanga wa fia ai tangata. O fe atu on sai la titia, to titia o le taime tu fa mai tatou me tau sam. Fe mai wo le lava. Kango kwal ka malo le paka a ko sa mai mo le trei vinga le ko ai paka. Kango kwal ka malo ka kana le paka ai ku ro ai lo. Baku wale malumat. O se tangata fina le e le taimi la vai le onsa. E fo le taimi le la vai le onsa. Ya ona alu le o matou maftanga. E peye e fo linga o se tangata e nganga fo i whanau. E nganga i whanau. E peye tau mo fai ina ia puti le leile o langa whanau. Ina ia awane i o ese ma awala o lo whapenao na iai. Pe ona mori mauina foi nisi foi tama. O se tangata e alofa e anga le lei e lofa i lona ainga. O teimi uma e talua nei ana malanga tuai a ngai Samoa. Ia na watu foi le aso foi whapito foi o alo foi ma whanau na whaasino se tas foi o whaifi au matua fine i Samoa. Ia o le aso muli ale na malanga tuai stang fai lava le tamai o atu lava i Samoa. Se muli mauina ia le aso fia foi o whanau. Ia na watu atinga na le wheelchair ma ai tau mawhai atu asi tama fo i angai. Ia wa matou fia o matou wheloa i fia i Samoa ma matou ta whawai. Ia man matou leiloa. Ia ia le latu muli leo tamani wa matou wheloa i ai. Ia ua whate ia wa a mia le tualon soifua. Ia misfoie ile ngalo lava ngaluenga le leima ngaluenga alofa. Tangata tau tua i le ainga. Lofa i le ainga. Lofa i whanau.
Ia e maise foi to tonu foi o le ekalesia o lo whapenao na ngalue ai. Ia whapenao na atina e foi ia o langa whaaleanganga o le whanau ina ia manuia. Ia o sau molimau popo le nai nei vaenga o le fiafi manuia tele sunga taitai maise foi la o wa manuia sa mo poto o na Yesu amene. Praise the Lord. Mi ieleli. Iswafa man malon tato wali o Yesu Kristo. Fatalo fatu. Faftailo sunga to ina mole. Avanoa. Fatalo fai sunga ya wao. To lau. Ne ya fiafi. Talo fai le pa ia mal mamalu sunga I fafiangainga mola to falitua. Au fai pese ma ikalesia. A inga paolo ma. Heo. Poto mai le nei fiafi. Wa ole to fine lo na lua. Nanai moli. Ole lo na ono le fa na to sfulu. To fitu tama to tolu ma to tene. To tolu ma to tene le toi. Wa balanga atu le pa to so matua le tau sang. Wa ono ma sina talu na lua. Ale wa latu ya nanai. Na faile tala nanai. O ia le la so, pe ia eva valo, wa leva na sauni na naila na malanga. Ia, na fua ina mai le atua, to ave se ina ile li, ia wha manu ina pelo na suafa wha vau. O, nanai moli, wha matala si o matou tina ia so ia, nai na ola mai ai mai, e mai. Ole mu mangeso yo na lima ai na ona lo fili mama lo fivai ele ai atoa le tino e matua ya ole ngaluenga le asio tina e fa matala lo tina fa ta ele mafusifusi lima fusifusi vai ole alofa fa valesio tina e fiana tama ina ia ola ai fa fitai le tua tala sio tina na mafaina ave moli le aonga. Na ave moli le aonga na umalele ia le tulanga lua. Ai na ngata ia le aonga moli. Fa mai le tala si o tina o te whawhetai le atua. Wailoa tusi. Wailoa tusi lo na ingoa. Wa ola mamanuia mamalosi. Ina ua mua mai le tuangane lai Australia. Wa le lava lo na malosi tangi mai ala nai vasi. Pai leo le tala si o mātou, ta māma le mātou tina. Masili, fai mua se avanoa, ai taunu I o avatu lo uso lea. Pe te ai o na mai ia. Na whape nao na fai a mai lo moli, mua mai moli, lo na, mua vasili, lo na lua mai moli, au mai nei. Vili atu vasili, yo mātua. Pe ia e fofo e ese mai nei. O le eo New Zealand, eo ngā ia te ia. Fai ngā luenga, Fai ngā luenga, to e ratu I Samoa, o whaamania ngā lea tua ia te ia, o lona alofa. Lona alofa tau si matua. Ar tangata lea, o aures tangata ese lo fefe ai. Matua ia o fefe ai a tuangane lea, peia na tā ua isi tuangane. E ese sa wai a mātou. Mai a o mātou o lai, ai mese a mātou tēnei. O mātou ka sene, tutusa mātou tau, a mātou o ta whaole a wale po. E ma watu lo, e whaima kukulinga. A ngale e saa ua ngai New Zealand. Ua makwai o fia o sau ngai New Zealand. Ioi. Ua o wola lele ia, ioi. Ua o fia o au leskanga kwa fefe ia. O sau lo le New Zealand. E se le alofa atu. O whaamanu ianga mātou mātua ia te ia. Ia lofa le atua maua se teine ia lofa ia te oe. Whaisau to o lua, to o tele sau whanau. Whawhitai whiala. Whawhitai lo walofa isi o mātou tuangane. Ona mai vainga e vavelo na ita. Winga whainga taha ia o mātou tuangane. E iai taimi e le onu sai. E ese lo wha pale o le tele o lo walofa ia nai. A leo whamanuia le atua tele le whanau. E ai sili ala ua grandchildren.
Luas fulu mang kupu grandchildren ko inga le. O whaamanuianga ia le atua ia nai. O Nanai e se le usi a inga. Nai moli e usi a inga e tautua lotu. E lima maa fola i le lotu. O a ngā luenga le leia. Na o tau nu mai nei New Zealand. Ai whai longa lor tau sanga mua la tama matua. Toma. O i New Zealand e whakasa. O i nā fofoa ai le ola ngā lue o nai moli. I o lato uma na fai falisa umai o tuanga nei na mua mai mai se o matou ai ngā atua. O la ua lato na fai falisa i niulina a mata niulina matou o mai foi matou. Ia matou lo lotu faatasi umai ia. Ma matou fai ipo fai ai nga ia i falisa le. Sunga le to ina ia to ni tu ai. Ina fofoa ai le o langa ngalue o nai molina over ai ai le ngalue na nai. Ese le lima foa i lima ma fola le ngā lue ngā le tua. Tali tonu fo i whapena i le ka le sia o lo ngā lue ai nei. Uma ilo na soifua. Ai tele au na vaivainga. Tele vaivainga o na nai. Ai tele whaamanianga le tua na avi ia te ia. Ia i lava le tua. Ia na nai ma lo na alofa. Ma na ngā lue ngā le lei sa whailo mātou ainga. Whaftai tele whiala i lo walofa ia nai mal whanau. Le walu nai, ua i ule tau tausi. Ua whaamanuia mari tau tamaya o tau whanau. Ia sapila ia i manuia o le atua. Ia o lao moli mau lea. Whaafitai mo le avanoa. Ona o Yesu. Ia manatu ai le to e tai utu maau se whaamatalanga. Awawa pa ia le aso le atua e ou le aso le nei. I le su le sunga le to ina. Bolona au waa te ia le tapua inga whale a inga le tamai an nai Molipopo. Ai mai se foi le sui sunga i whawhia ngainga mo lato whalitua. Ma le pa ia le nei malu au fia le nei po. E o te whata alofa atua i le pa ia ma le mamalu o le nei au fia. Ona o lo tou poto mai le sauninga whale a inga o le tamai an nai Molipopo. O ma ua nei. O tua whaafine au le lei ai o nai moli. Toia o maa ua. Ai, o na nai Molipopo Tuivaiti Tagialao po talemati Tuivaiti siota. O lona whai u te lele na. Whapea fo nta ma whai uai. Ia ua ma whai uai whai o na ia mata i te olua. Ia, au se moli mau a ua ia i lova ai i le tamaya nai moli mai Samoa. O se tangata sa ua. O au e la i pito e la i titi lava. O le matau a inga tua whaafine mauso. O au asa pei e fasi ai nai moli. E ala na fasi au. O wafo i o te tango te tai umata maiti. I mea i e whasa mai e nai moli. E whasa e nai moli o na santa ele stesi le sami. O lana kou le nai ta maiti o le matau a inga. E sana ta ele stesi le sami. I le aso sa. Ai pei o au, ua o whato nuata maiti, ia wafo i o le sami, ai pei e o i tae ele ai nā taimi. Ia ona saule alo to ina, ua fasi au, ai le fasia ta maiti. Ua o au le fa o so ta maiti. Ia o le tamai sa ua, ai tumulo na loto i le alofa. Tumule loto i le alofa. Pei ona saune i New Zealand, ia tele foi whamanianga le ainga ua maua mai, ia na ia. Ai mai se foi le moli mau le tinai a lote. I taimi fo e sao wā fo i teino le matou a inga. E ana mana o nai moli. E puti teino le matou a inga. Awa fo i. E fia nai moli e whaitau tu spa ia i taimi uma. Awane i alu se sile awala. O le mele na lea e fia ele to ina. Ia oso mai ai tono le fale. Whaitau atu tu spa ia. Iyo. O lona ata le atu mai i. Tau sila atu iai. Ese le au le lei. O nai moli ai au le lei o le whanaua. Matou mātua. O lona au le lei le nā. E lei whai ai sonu to olua le matou nu. Ai na saua i nei New Zealand. Maua i lolo no to olua e fia iai. Ma lofa iai. Le ua maua ele whaletua i a whiala. Ia o se moli mau le nā. O sau moli mau le taimi na o wasiasi atu ai. Lua vai aso ai maliu lua. O vai atu. O se vale atu ai le potu. O vai atu.
a ua le ao ngā fo i tama o tawa ana a ia lai whaalongo mai lo leo ma ata ia o vai atua ai longa e o nai moli i le whai unga le nei masina ua mawhatia le toi ina i ona mai ia e sa wha amalosi a iui ai whawhetai le tina ia whiala le whaaloto tele le tama ai mese le whanau tausinga ia sio mamoli mau lea i sio matua ngane pele ia manuia lau whai ngā malanga nai moli ta fimala lau whai ngā malanga ia le amato whaatali atu foi ia poai leo le aso ia manuia lava le nei whapotuputonga amen e talai mai le ali e le ngāmola pea ta te whaatasi pea lea e te malo ai o te malo si pea o te le toe vai vai pea o mauti noa ua e fatasi mai so whana nai manuia la malanga Ya, kia ora. Kalofa. Ya, ngako bona vai fa kalofa ku fa velo ai. No ko wa se koru. Aku sa foli, ngako ia o aso fa pengei. Ko e mai vai mali o kakaleo. Ale o mai ko fai aku ala ko mo mo. Yo me ngai se ai. Ya wo mai ka wa ya walu fole la fila ko ala fa ke in mea la fa ska ko pese el lei me o ma wa ya yeso o pata si baya o te pile mu so se galu e ga polelo batai o te loto atu fele mai sa e si po o ngā fomatu waya si la fia pole o te paia pea o lo fina galo o lo tole aftai ya ora mo mau o le uso nanai mori o le mātou ainga. Ia e tō se folu mātou, whanau o mātou mātua. O le numele tasi lena o mātou lo tō i fua le. Tau sangan te nei, o le tua ao le. Tamalewo tō ina. O whaile lua. O lona lua. Ia, o le fionga ia nai. Usa walu le huka ko e wako e marisi prop ko kasi le prop lai Australia e fionga ia nai vasili yo lon fa ya le fionga ia to le fo po le fionga ia nai por telenga vai atu vati yo le lokale o le si loka no melima yo wo leva nalu to fai atu vati shota o le lona ono numero 1, y el maitai leo lote. Numero 5, y la fionga ya naitoma. Al numero 4,
Yo ngai. Wa le ai le varu ele mingoi skala mo mango. Yo me hanga ku me mano. Yo ku me leiva. Yo wo leiva wo ngalu le ku me leiva. Alo longo se fulu le mo muri ku ngia. Ya. Ke le ngale mo se polo ku le ngai ku la ngai. Malo si fie pokol fingo me se fulu le. Me nga. On fa solo nga mango. Mango. Ya, orang mun mau, ya, nai, o stangatai, elofa, stangatai, ya, volta me itali to ina, ya, na fasi fole se o matou, ai, tangata lava ia, ese foi ona winga, vai taimi matou mafuta manai Samoa, sa faya mo natali. Tapi ya o mau fai fatonunga tuina au la titia ya wasa fengai o ia ma ngasi fuertino ina wa malanga mai nei nai ya fai ngalu ngai ma mawalona lumana nei New Zealand ona man malole pe on ta o inisio I talonga foi ta ole kiwi ona toi malanga kwale sio so nei sambo e sili lon tama lan met mana oi ngei kupe ya kasial kala goinga pa wal me se ka vale foi el fa ko ngale wale ole me nga sa ola el maku ainga ya so ia ole el elea fu al fa ko nga sa ola el maku ainga makikiva yang saule ngel koinga saul koinga o ka ku lori e lua lori o le taina ia ma le lori kele ya fa belo koinga makama i saula o ya ula le fe lo lori kele ai ku lo le kiki le maku ole koinga la fa el manga ya o ga lori fa kai ngai lo lori nga wo ka mangongi ko en kai kai ya wa so ya ki ngalo ka ule nga banga le aka ke maulo fo uri banga ya o maka yo kenyo bank o kenyo fo ya onga o kenyo fo mai wo fai mo le ya ki aka ke kaminga ke ri ro fa se upu ya lo mangongi lo lori ngai le wo ka mangongi ko mai amalo va kai ke lo so ya o kau mai ngai sila se kasi alkala ko ingang vai ngai vai lau kupenga vai so koru ya ke bingai di ma futam fela foi balol ko ingal ke binga ai halo malo ngas ko ingal ng mawai foi fela ya on mela vai lau kala wa whakangau ia, maua whakangau o ngau solai. Ele maua sa whakangau sko inga makua. Ia mai lel kulinga pihain al ko inga sona. Ele yumi angkuri al ko inga sa lau mai ola. Nai ya ora kala ngai ke vai. Aftai ngai vo ko inga. Sa kausi le lei siang whakangau. Aso io ma ko fakasi mesi ia ke ko fawi yu ka ko we sta pa ngo fo ye piko mai lalo yo la ga mele sa fai o le ku kala fa fakali ei fa ngai siang fa ngau a mai fu la ko ka nga ye le lau ai el ko i sa wai o ka mai i wa mo ke lo ko mai ya e fa yar sa po su el ko inga o le kale o le alme ia mai ngi ngala pro io bu sa o ma io ai le foi ngo fo fuan mal ko inga le alava se kupe o kongole le akol ko inga ku mai la vai ke e lo for ko inga ya o mela ya ola mon maunga nai ya kafi mala la umana fa tai vela tai lo for ko inga u la vai nga fai ma kau kasari o ko inga ya ngai angia mako se
Ya umolo ko lua mala fanga. Amangalo mai. Ai alu mal fifia. Panguia lo malanga. Ia wali lopo ai o mako le la so, le lopo ko le fo wan ngubel fa le. So wangu. Ia panguia nge via. Ia, whawhikai moro ua awangoa, whawhikai fo i le sunga kai ka, i le awangoa maka ngō whia ua ko inga mai. Ia e se i whailoa aku lo ka ngaka. Ia o lo ka maa le ko inga le ko oku. Oa, wa ule ngā liu mai le e ko inga lea, pe inga ngā sau ngoa lo ka maa mo i lea, yang aku mua aku luma le failanga mo mau ia lo ngola o sioka alo milo nei le fai ngoia o ko inga le o moli ole ngola nga fai ngoia o ko inga o sioka moli Tagialao nga ngai Tuivaiti ia le alai pi lo pepa fanga ia le ngonga fai ngoia o sioka malia ole sful kasio ko sanga nga usawa New Zealand nga usawa ngo fole ko inga le nga mama fuka ma ya fionga ya ngai moli o lai kiki sa avea o ko inga le o ngai i meka o Lincoln Road, Lincoln High i miss o nga ua mauale sa iaile a kali i la ko inga le li i le o tom le fai ngoi a koma ia o ma ua nga ma le a kali i o ko inga sa mao le a onga ai o ke mangkua le asu sa mao ai ma le uso ia tom le a onga o nga ua ula vale ke lele li ilo tong. Ngo ka ngoi loa o mi lima le. Ia ma mai fale kangi kaman e koi. Fai meli e koi inga e kia. O la me wa e fai ail kam. Fai akol koi. Ma lusi ke le whanong ka le li le. Aho o marikolos. Nga ka mo e la ia e li whakati. Fa pea ai la kuma o el koi. Ai le hai. Ai marikoi. Ia nga fai makamu fa ko ke wala ve so ke ile kawan aule meu ke mangkon ngai ko inga ko wa mala o ya la ko fongo ko inga wa vela sanga ko kolais ya la ingu sanga fangu fo ngale fa kali ko ima ko fanga ole on ma ko mafkanga male fionga yang ai muli e se ia mafanga ku sai ka wa o le kali ko inga wa o le kali ma ko inga o ngo le la hiki siang fa ka ya le le o ko mama ele ile vai keminga ola uia mon mau olo mon mau wa kemi sa mama fuka ma ko inga ngas ai e kele foi mo mau e ise kamasa makalngom inga ke lo le ya winga ko inga ngi e maile ko inga leo ngai ol ka o ngai ol ka yo va inga falla ka on me afa ya ku yel ko inga fai lo boli ile lo kio e fai lava wa a fa le kongulo boli e mo ka wole pul fai a wot ko i ka le ulo le wot i pe ale fai le fa kongu o nga vai kami sama ko yai male sungat ka ya ale ki sama ko mu fa kasi nga kai ia ma ko mafkan ia
Pai whakasi lava mā kou ko inga pe o langa ia whangau sa iai. O le alofa i o ngai ko inga. O ko inga fo e leilanga ki kala e lei kelele ingi ar ko inga e. E usu langa pese ma ka kalang ki kala ma ingu langa wha. Pai o winga ngar ko inga whaangalunga ka fo ngale ma ke mangkua i lava. I longa alofa fo i. Ia ke i mā kou whaanga. Ia le war. Ia ngai. Lalu ia. Wai le whaia so ka kou roko i lalu i. E pule lava le li ia i ka kou. Kau inga ia manguia lau whainga malanga. Ia la mā kou whaamuli atu. Ia whaafikai mo lo wawango. Ia manguia kele koe sau nginga o ka kou ka mā. Ia whaafikai. O te awea le ni taimi. E momoli atu no whawhatai, no sunga, tuaina, male whalitua. Mai mese le malu e ka alisia i ona tūlanga whaalupe. Malo le soifua, male langi e mama. Talofa lava. O te whawhetai atu foi le ainga o lo tina, ma le ainga o lo tama, mo le alofa, ma le lango, mo le aso whapitoa no tama. E le umi lo moli mau, e ngengefu foi lo whaasa moa. Ai o te tomo whai atu pea. Lo ingoa o Toma, tangi mai vasa, Tuivaiti. Named after my uncle, Nanai Tuivaiti, the good-looking one. Hey, Aulele, he's the Aulele one, out of the brothers. That's why my dad named me after him. Oh, o le una matua, o le whanau, o le tuainula, the oldest out of the siblings. This is my little family. This is my best friend. My wife. This is my wife. This is my eldest. This is Sarah Tuivaiti. This is James, the short one. This is my eldest, James Tuivaiti. And these two, they're my twins. They're the youngest, Roman and Levi. O te whia whai atu se tala pupu, wālo mawhutanga, ma toa ina lea. Just a little memory, short memory, growing up with my dad. Wa'ua se tanata le tautala.
I don't talk. I don't talk much. A man with few words. But my dad, he was a really good speaker. A really good speaker. O te le so rotoma, but the total opposite. Our conversation is limited, just short. Ole toa ina leo. Le fai mea umi. He doesn't like being sitting around too long. Doesn't matter if it's a family meeting, a loku, a whongo. He doesn't like just standing there, waiting there too long. He gets angry. He's an angry man. Thick skin. I'll show you. When I was little, e kuanga laukanga lautama, e kolengi. Every morning, I walk down the driveway, and I maka langa savali. But first, he does his warm-up. First, his warm-up. He will start with his head first. Langa warm-up. And then he does his shoulders. And then he just do this for 10 seconds. Then he starts his walk. Kasi kula, lua kula. Comes back. Then does his warm down. Same thing. Warm down. His head, shoulders, and then kufakas. That's what he does when he warms down. Then he finishes, and then he goes for a drink. He loves his drinking. The first day when I helped him, I was amazed because ese langa style, ese langa style pea kuka, lisilima le ipuki fo ele malosi, lisilima kuka, and then he smokes, kufa kasia, and then he has the phone and just up here, he's talking to his friends or his brothers or sisters, and he's just cooking. Doing this and that, and I'm just watching him, and I was like, whoa, that's amazing. He was good with the guitar. There was one song that he always sings. It's called Baby Blue. This one song that he sang, he always sings every time he drinks his ipuki. Oli pese lea, pese palang, Baby Blue. He only knows a couple of words and that was it. Ele langa Englishia. But they'll go with the words. It goes like this. How I want you, I need you, baby blue. And then he goes, ow, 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 ow. Because he doesn't know the rest of the song. He fills it up with the guitar. And that's the time when every time he sings that song, I know he's all right. He's all right. Dad, Daddy, I call him Daddy. Growing up, I call him Daddy. Daddy.
He will never force me. Never force me. Ele forcia. Anytime, anything. He will never force me. He never forced anything on me. He loved me the way I am. Every time we talk, these are the words that I always keep with me. Tausi lele le ainga. Look after your family. Every time I see him, those are the words. Tausi lele le ainga. Tati, I love you. I miss you. I'll make you proud. And just to let you know that we are going to be all right. Mum's going to be all right. You know why? 'Cause I need you. I want you. Baby blue. Ow, ow, ow. Ow, ow, ow. Ow, ow, ow. Fafitai moriavano. Ono isu amede. Talofa lava o lo ingoa o James Tuivaiti. And these are my brothers Levi and Roman Tuivaiti. Good evening, everyone. I'd like to start with a thank you all for being here to celebrate the life of our Papa. I'm the 8th oldest grandchild. It is hard to put into words the impact he had on every single one of our lives. He was a kind, caring, and loving person who would always have a smile on his face whenever we saw him. I will always remember the times me and my brothers were sitting next to him watching TV and he would try to ask us something in Samoa, but we would just sit there scratching our heads waiting for someone to translate. The only hard thing about living in Australia is not seeing Papa as much as we'd like to, and the amount of spiders crawling around our house. But I am forever grateful that I got to see Papa every year. And forever cherish seeing his smile getting bigger and bigger. Rest in love, Papa. We will miss you and love you forever. Fafitai. Ya, whakaro whakulo sunga te matorina, te mapulenga male. Yo whakai mese ole, whaia lasi lasio sa moa, poko mani e fiafi, e se, mon mawinga le, e luku whale a inga o se o maku ka maa. E se mo mai le, e a whingi o ngai e boe. E a mawha umaku le, se mako kala.
Ia muona patala fatu I lo sunga toina. Mani whaletua. Papea po I lea waa. Mani whaletua. E mase sa mo poto. I tene o hauri. Lo ingoa o punefu. Helen foi mono. O wau. Lona lua. I le whanaunga. I le tamalia. Malo tina whiala. O wau foi le tene o le matua. Ia o lo tamai le whiwhie se mea umi. So, wau le la short and sweet. I think the thing I'll miss the most is si o tama o le maangawa mai I laku lang poku. And he's there and I just wave at him. Yeah, Seki? And he just smiles. And he'll say, yeah, malo ngalui. I think that's the hardest thing that I'll miss the most. It's hard to explain how I feel right now. My dad, mangwilo malanga. Pamangalo se sama tanga. Tele mo oi. Ele ngalu oi. Si otuma. Mangwilo malanga teti. Alo fatele mo oi. I'm going to do my speech in English. Salopalava. Hello everyone. We're here today to remember and celebrate the life of my beloved grandpa, Big Boss, Nanai Molipopo Tagialao Tuivaiti. My name is G-VAI, and I'm his oldest grandchild. I've been with my grandpa my whole life. Seeing him smile and laugh always made me happy. When he was still walking with his crutches, he was a dangerous man. With his ko in his hand, these crutches were his favorite weapon to keep us in line. After school, he would always pick me and my brothers up, and we would head straight to the dairy without question. We got ice cream, his favorite cookie crumble with the peanuts around it. That was his favorite. The only time I really speak some more was with my grandpa. Over time, I got better at it, and I loved it because it made me feel closer to him. It was sad to see him go, but we can also find comfort in knowing he lived a full, meaningful life. And for us as a family, we're strong and we'll always carry him in our hearts. When I see us together, I see him smiling. No words, just a happy smile. That's how I'll remember him. Thank you, Grandpa, for all the love, laughter, and lessons you've brought into our lives. You'll always be missed and you'll always be with us. Thank you. Loingo o Moli Josh Fuimono. I'm named after my grandpa, and I'm really grateful to be named after him.
Grandpa was an angry man back in the days when we were young. Every time we were running around the house and he would get angry, he would always say, "Kokiki Molipopo," and then he just smacks us with the go. But that's how we learned back then when we were young. It was hard, but made us and helped my parents become who we are today. I love you, Ba. I miss you always. Manuia lo malanga. Talo falava, o lo ingoa, o whaatono whi moana, o lo tamā, o whi moana manu, o lo tina o punefu ele, whi moana. I just wanted to say a speech about my loving Pa. Pa was a good man, with a good personality. He was a lucky man to have a lady like my Nana. And my favorite moments with him was he would always pick me up from school and go straight to the dairy to get ice cream. And I missed how he always used to pick me up after school. And I was always his go-to to make his ski or favela his ski. Well, every time I made it, he would get a little bit grumpy because it wasn't sweet enough. And he would always tell me something in Samoan, but I didn't know what to reply with. And he would always laugh at me. And he would always tell me to put some more sugar in, or make his funny sound effects with him. And he would always be nice to me, even though I never got it right. But he would always use his manners. And I will always love you and miss you, Paul. I'm happy you're in a better place now. Ya manuia lo malanga, Pa, we all love and miss you. Whafta love. Whafkai le wal whango ngai mo so avango. Kule mo fisiri vai ngal pe mo so avango ai whafkai mo avango. Te whesa mo ni maule mama whakanga ma seo ka mai ngai. Ule aso mo mua ngau masange ngai. Ule whama waenga ale aingo ngai ma whea le ka mau whea le la koe fo isamo. A tik sa ko ele me ko sa. A pia wi ngalo sau sau kis ko ya. Ai ke wa sau fe ko sau ke alo ma ke felo ai ma malonga ma. Ia ko akelo la ai ngala u vai ki dai dai fa ma vai. O va fakat. So ko ya ko sa wa ngalo la ko walu bank kalan video ngau sa ma. Pa kau mapusa pe lua se fu pusa mo sa ba o sa lo walu le ai ngal. Yo ke ala o nga ka ko pa fingaka. Yo la ko ala yo fale le imes. Esa fa e lungar ka ma fe ala o ngai o vasidi e mala wali yo ngai ko mo pase ko wali o vai lua. O la ko lo wala ko mala pusa la ke ra ko we le ma ro ko fa sa ma ngai o sa me sa mo. E ko wali yo me ka pingi. Me tot ke lo wali.
Ia la ke wa kua. Pa wa ka kan se fea o ngai. Dia. Al kala ngai ke au. Ila wali ia. Awal faya le wala wa fik. Tap. Imang kuala fale pe ku mai no ia la le. La la wa ku pusa ila lo. Ka ma bola video ma la ngai lu. La kuala ia faya que no fue la luz me calangai faz o cala para mim é só e como o limpo como por lá cala lá vai para lá o cala não vai ngai o usa o que fez vai com o fim para lá cá caria o povo e a uma lá ia para o cala o aluno lá é fácil o coisa o isso é pequeno morrer é curia Usa ekalia po ai aure kalia. Ya mama fkanga nga masyo kamaya ngai. Umi kau sanga mako mofo eres ko inga ese fenka ko inga. Eu já fa nga ya so ko la ike. E fe ko inga pe aika. Sa wa ya mako mofa kasimo. Aika ko inga kala ia ko kiki au fa pui lo ya we. Ko kiki ko fa pui ya we. Male boko ere ua vape, e pe u vape ere boko kumara. O waru sa molu e sore kia, whare vela ve foi ane makua ai. O foi me le aso rua ele, le po le fiafi. Ale afalfiku. Ka un mako fale ua afal varu. O aku mako vai aku seo kama, o ese ala u vai yangai, sui foi la vai. Yang abila ia hele mamoli le ambulance ave lo. Os kala fa mo fo na so mo ke akul fa mai. Or kala fo mai. O le fai ko fai ko fikinga yang ngai. I wa tekpi. Yang ala fai kangia we. Ka gisio mo le. Or kala fo mai mo le sim fai. Mwen koe ave no show, no show. Koe fengis kom fikinga. Ava koe no show, no kala voe kasi. Ole me faz kom fikinga. Ye le mo maule les le kamar kofi. Kamar problema. Ye ngai ke le mo mau ala mo vera fala. Kilo ngara fa uma ko mo Facebook la mo mau. Bangu ya ke le la wala mo la wa fo ngi se o se wakali. Au nge mal fa ngau ka kuma fa ngai nga le ni sinsila. Iri fa pe nga fa nga faila ka ku ngo ka ku mal fa mau. I mo e wel maros. E wi le sa wi nga ap. O ke problema ya fela. Ela ka mo le vai fela vai ku lo fela. Yo la ku ya we sau ke folo i kon merea no vela e manguiala wale ko sau inga ko ma ko mangi fia manguiala usuma tofi me se no fainga luego e lo leo se fo me manguia Tai lava le avanua. Lo ingoa filima lo tawaa. O tōlua leo tai tafa tawaa. These are my children. I have 7 kids. I honestly didn't know what to say today.
Didn't know what to think, really. So much going on. Didn't expect this. I love my dad, and I miss him very much. God knows that I would love to hug him, tell him everything I've never said before. But the one thing I want to say today, the most important lessons that Dad ever taught me was to find joy in the small, everyday things. Whether it was a quiet evening at home, a family dinner, or a walk in the park, he showed me the beauty in the little things that makes life special. Those moments, he believed, were what truly made us happy and fulfilled. Dad was one tough cookie. He faced life challenges with courage and grace, never letting them define him. His ability to stay positive and hopeful, even in the face of adversity, was truly inspiring. He taught me strength isn't just about being physically strong. It's about having emotion, the ability to keep going no matter what. The loss of my father will sting, but now everything that I do is in honor of him and celebrating his life. Manuia lo malanga, Dad. Love you forever. Hi everyone. Talo Flava. Olo ingo o Dante to Dante Va'awai Fong Talitinga Tumua Tawa Leto. Olo Kama Taitafa Tawa Leto. Olo Tina o Firimalo Tawa Leto. Oh, so many faces. Didn't want to say much, but I think we were thinking about, we're going to miss you, Papa. These past few days, I've learned a lot from family members in there about Papa, which I didn't know because I learned that he was a people's man. He always in service, serving others, and I thought that was so cool. And sorry. We love you, Papa. Thank you.
o se matou tia whātulo, o wā e whainga tā, le paia ma le mamalu o Awhia, a wā o Samoa. O le au, mamala o le atunu u tofi, e le ose nu u taliola. O lo ingoa o Darcy Whalimalo to Aletoa, the eldest granddaughter of Papa. Vi ia le ali'i ona o Papa, whawhetai mo le awanoa, ua motu i le wasa, le sui ngā ula, nai le Papa. Salo whai, i le matu, i le mafutanga, le whili o le oti, uanga tatala. O au ulu matua teine, i whanau, i whanau, a whanau a Nanai Mafiela. O lo utina o whili malo, malo tā mā o taita whātu a le toa. Mua o te whiawhia e moli mau atu i sio tua a Nanai Molipopo Tagialao Tuivaiti. Papa, whawhetai ona o lo soifua, tautua, ma lo alofa mo i mātou lau whanau. Moli mauina o lona loto tele, e o iuina lewa, ona tauiwi mau ngase ngase. E le whainga luina, lau alofa, ma ona sai, i a mātou a meu whainga tā. E te alofa ma whapale pale, e te ona sai, ma o mātou whaalongo ngā tā. So whātama, e le ngalo oi, e le tātou mafutanga. Aloha, tau lau fui, so whaina oi. Sa talo pēr, ia manuia lau mawhanga. Maua lau na whanga. E le ola whawawau. Alofa le mawai mo oi, Grandpa. Manuia lau malanga. Talofa lava o lo'u ingoa o Deisha Lashau Fiala tua Aletoa. Wa'u o le lima matua o le whanau o a'u. Today we have gathered here for the beloved Nanai Molipopo Tagialao Tuivaiti, my Papa. His smile could light up the darkest day. His laugh would chase all clouds away. So full of love, so warm, so bright. My Papa was pure joy and light. Now in heaven so far, he shines just like a star. The day he left was devastating. Watching him in pain made my eyes pour like rain. It was hard to just let him pass and rest. My Papa has always watched over us since the day we were born, and now I still feel his presence every day. Whawhetai mo le whaafofonga, mai manuia lo'u malanga papa tofa I ngā oe. Salafalava, my name is DeAndre Benjamin Swaleto. He was a loving grandpa to me and a loving husband to that beautiful woman in the front over here. And I say a loving brother to his siblings. When I see him smile, he brightened my day.
He was very strong, very tough. He would always find a way to fight through the pain. Thank you. Talofa, aluing o te sae tuanito. Some people don't know Papa that much, but I knew that Papa was like kind-hearted, caring, respectful, and loving. Papa is the strongest person in the whole world. He has been fighting for his life for all these years. As Papa started to go, we said our hearts goodbyes and shared our hearts and tears. We will always love him as God forever. Te mamole atu le veia me whawhatai le atua o mawale le awanoa me whaina whaisi upu pupu le aso le tamā o Nanai Moli e le whaise kala umi au le whawhikai a whiala ma le kausi kama a whawhikai a oi Nanai Moli o lo loko alofa, lo loko angalei, lo loko kausi anga ia le weise mea o ngalo o weise me se whamangalo aku ia whawhikai lava manguelo malanga tamā. God is good. And all the time, taro whalawa alo ingo, whawai fo Tuivaiti. My uncle, so I'm named after my uncle they spoke earlier, the one they went to Ladies Bay instead of Mission Bay. So I'm named after him. Whamarei aku, leilo wha Samoa, ai leo komo whai e whawi mix le mea. Just a little story, obviously memories. Growing up with the old man, always had our chats after school, so went to Massey High, made my walk home, and if you know, it was Kopi Place was a bit of a walk. So walked home, got home, and sat down, rested, thought far out, yeah, I'm just going to rest and relax. And I think Dad had other plans, so furuipu. So man, so I had to get up, go furuipus, and then so that was Friday. So that was Friday evening. Went to go furuipus, and then just having our chats. So then I said to Dad, whaino ka longa as kongai. Kisau. If you know Dad, he's always a busy man. He barely came to a few of my games, but he said, yep, wakilaku. So come Saturday, man, I was all ready to pumped up, man. I was like ready to go. Did my warm up, you know, because he used to do this one too. He would roll his shoulders, man. And so I got there super early and pumped, super pumped. And game was going, kicked off the ball, catch the ball, man. I was running, I was stepping, I was bump off, I was everything. I think I might have bumped off the ref too. So, and then after all that, man, scored a try. And
probably one of the proudest moments. I look back, I think, oh, my man was there, so he smiled at me. Then I went, hey, what the heck is that shiny? It was this gold tooth because it was super sunny. So, and I went, oh yeah, that's my dad, man, that's my dad. So, really proud moment to have my dad there in my games. He was barely present, but when he was there, it was meaningful. It was special, and it definitely touched a place in my heart. Dad, hawkai lava mole, whamaongi. If you know my dad, man, he never liked long mori mau, so I think it's only fair we cut it short. Hawkai lava mole alofa, hawkai lava mole security, because if you know my old man, if you stayed the night, he'd always check up on you before you go to sleep. A few boys would always stay the night. He'll come in, because you know you can hear his footsteps super slow. And then he'll come to the front, open the door, and we just finished PlayStation. It's like 4 o'clock in the morning. He'd always say, "Whaima moe, alue moe." So all the boys were like still up early hours in the morning. And so he quickly came and checked, and sure enough, we're still awake, so we weren't even sleeping. But that was him, security, always looking out for family. And if there's one thing, I've taken from this man, is that love, alofa. Always reach out. I was lucky enough to have my ulcers yesterday to pop by and show some love. It was cool to see the love that I've spread and to be acknowledged. So Dad, that's all because of you. Definitely rubbed off from you. Or that alofa, that whamaongi, definitely come from you, man. And I'll be a better man for that. He manuia lo malanga, Dad. Alofa aku, hawkai ke lava. Lofa lava, o lo ingo, o lo Kenzi Tuivaiti. I'm the third oldest granddaughter of Papa. First and foremost, I would like to say a big thank you to everyone who gave up their time to come together and farewell the life of Papa. Our loving Papa leaves behind a legacy of warmth and kindness that forever touches the hearts of those who he loved, which is why we gather here today. One thing I'll never forget is whenever we go over, Papa would always used to speak Samoan as if I knew, as if I understood. I would always either stand there nodding my head, saying yes or no, or looking for someone who could translate. Papa is one of the strongest people I know. During those last days, I knew Papa wasn't ready to go. As Papa is up in a better place now, forever and be in our hearts. And rest in eternal love, our Papa, Whawhetai. Talofa o lo ingo o Nanai Tuivaiti. I am the 9th youngest grandchild out of 23. I will forever miss you, Papa, and I'm glad I knew you. I love you.
Talofa olo o ingoa. O Nanai Tuivaiti. Today we gather as one family, one heart to honor the life of someone so dear to us, my beloved Papa. Though our hearts are heavy and this day brings sorrow, we are reminded by the words in Matthew chapter 5, verse 4. Blessed are those who mourn, for they will be comforted. Papa may have left this world, but he has entered a new and peaceful chapter, one free of pain and full of eternal love. Papa was more than just a grandfather. He was a natural-born leader, a kind and caring soul, full of humour, wisdom, and deep love for his family. He truly deserved more than this world could give, and yet he gave so much of himself to all of us. The last time I saw him was in the hospital. That day I realised it might be our final goodbyes. Watching my aunties, uncles and cousins surround him with love and tears, it broke my heart that the pain of letting go was visible in all of us. Early that morning, the doctor said he might not make it past 9 a.m. But Papa held on. It took him 2 days to finally take his last breath. And that's when I truly knew he was one of the strongest people I've ever known. Today we say goodbye, but we also say thank you, Papa. Thank you for your love, your strength, your laughter, and your example. You live on in each of us for a good time. Ua pai o mana, ua pai a maulunga le ngai aso, o ngā lea whio mai le, ngā pai ia. O ke mai whakuro aku, e au whenga ngā pai ia, malu, e kua. Ia, e le omi so moli mau, o le li leo fwea, whkua uma. O le ula vale leo le, maua, o fau, o kamar leil ko inga. Pea ngā moli mau e o, ku whawhinga mga e uso, e le whiwhia ko inga e whai umi. So, o au le akali whai o le ko inga, so se mea ngā lua le ko inga, e amoa maua mawhau. Mō konga e le silawhia. Loa kali leo le rento, la salu. Ngā ko inga e whaingoa e la salu. E le sisi e... No one calls him la salu other than the old man. Le si o kali le ku mai kua. U mi lea o Tyrone, atu o Neil. Le si o a whinge. O leo mai ngai pō. O le kala muli a le ko inga ngā whai mai a au i le whanmai. Ua le wangai alu. O le wangai alu. Ia, le o sau. Le o sau. Mai ue le mangai alu. Ia, e o sau. O le mea ke mangkua pikosili ai le koe inga lea e. Ki nganga ongo i apa New Zealand laka e whai ama koroko, e whiawhi. So me whai ua ele lo moli mau whio so pese. Pa mole a ngal kasi ale verse. Malikali, ke opa i mai kōko o le koe inga mai runga. Al pesele a se lau kolus fulu malvatu. E lau utama e ua whawhet
I le sofa manu malo o Iesu Kiriso, o te whaatalofa atu ai I le paia o le sauninga. Susu lau sunga le taitai, lau sunga le whawhia ngai ngā leki. Susu le au whai ngā luenga, a le atua mo a lato whaletua. Whaatalofa atu foi I le paia I a inga wo ma e masani. Ai mai se le malu sa mo wa potu potu. O te tūla I ma le whaaloalo, o tautala foi ma le whaetete. O lou ingo o tare nā tō neo te pou. O lou te mā o tai te pou. O lou tina o a mela Nikolau. Reflecting on our Papa Moli, there's not one person in the West Auckland community who would not know our famous Papa Moli. You could almost call him the Samoa Mayor of West Auckland. Has always felt like I was walking home. The huge kiss, a big hug, and always asks me if I've eaten. My siblings always left with full stomachs and some money for our lunches. Watching as a child, I've always felt there's this beautiful bond that Papa Moli shared with my father Tai. From my father's birth until my dad was 7 years old, Papa Moli and my beautiful Auntie Fiala cared for my dad. In some families, this whanga connection, the child may be treated lesser than, but not in the eyes of Papa Moli. Stories of my father was ones of being spoiled, dotted on, and was treated as his own. Others sometimes thought Dad was Uncle Fo's twin back then, and that's exactly how Papa Moli liked it. And that fatherly love and deep care for Dad trickled down to myself and my siblings. Every time we would visit, I would always want to sleep over. Even if Dad said no, Papa Moli would always trump and say yes. Papa Moli, thank you for being our prayer warrior, for your kindness, welcoming smile, and gentle and loving nature. Always ready to dance, regardless of how sick or weak you would feel. This is your last dance, and what a dance it has been for you. Thank you for loving my dad as a son, and us as your grandchildren. E le ngalo oe, honui alo malanga, whawhitai lava. Talofa Olo Ingoa Lorenzo La Salotupo, grandchild of Nanai Moli. I remember every time coming to your place, you'd never call me. You'd never call me Lorenzo, but you'd call me my Samoan middle name, La Salo. You was the only one who called me by La Salo. You'd always smile real big. It could light up a room. You were always happy to see me and loved having me over. I should have spent more time with you.
other than running around the hallways, playing hide and seek or tag. The time I had with you was too short. Going overseas helped me realize that. In Revelations chapter 29, verse 4, it says, He will wipe every tear from their eyes, and there shall be no more, neither shall there be mourning, nor crying, nor pain anymore, for the former things have passed away. I'm seeing you either on the couch in the corner or on the kitchen table, just smiling at me. Love you, Pa. Rest in peace. Nā lole soi fō malalangi mā. Te whātalo whātui lau sunga. Tua ina ma whare tua. Ai mai se malo ar whawhia ngaiga ma lātou whare tua. O lau ingo o Moli la siwa. O lau to o lua lea. O Martin la siwa. O le ulu matua. O Sion. O longa lua. O Capri. O Creed. Makara. O au. O le wii. O le whānau a le tuaina lea. O le a whaupupu ulo moli mau. O na tuaina lea. E le fia whai mea umi. Māsainga whailangkala. Ko i lua o mi uke. Ia Dad, le lauka ma whai aku. Ai whaatau no pēlo moli mau. Te whaperitania. For those who don't know, I am my dad's youngest, the baby. My dad, best of the best. I know stories today would have paint a bad boy image. I best out of Dad. Dad will always say, when the day comes, make sure to look after Mum. Whialofangi, ma osi ainga. That was my dad to a T. He would always say, ka meki, wa ai ka meki, whai whale ka meki. Don't worry, Dad. We'll look after Mum, the grandkids, each other, just like you wanted. I have so many stories, but for now I'll keep those for myself. Ai amanuelo malanga Dad. E lea mawhaina ngalo oi. Lau alofa mauta o sanga. Alofa mo ele e uma. Time will never know. I just got a few words to say. I knew that he's gone, but in Psalms 147, verse 3, which reads that he heals the brokenhearted and binds up their wounds.
My papa was a good man, and he was caring, loving, respectful, and helpful. When I saw my papa go away, we all said our last goodbyes and took our last tears. When I saw my aunties and uncles crying, but I am so happy that we made memories with them, and I was so happy when he was always joyful to see us. I know that he's gone, but we can remember him with the memories that we made with him. I love you, Papa. Talofa, Pala'o Ingo Kapurele Siwa. Pa was the best person that I know. Whenever I came over to their house, and say hello, Pa. He was always happy to see me and my siblings. I love you, Pa. I miss you too. You are in a better place now. Resting, and God is right beside you. Taking care of you now. I picked out a verse that I want to read from the Bible. And it's from Psalms 34:18. And it says, "The Lord is near to the brokenhearted and saves those who are cursed and crushed in spirit." Love you, Papa. Bye-bye. Yay, Papa. Ya malo la balong sa ide. Yang ofai fainka ngai kamik vale alo foi le ko sa ngingo la ko kama fa maru ko pe fa foi wa ko mi mon ma wa alu fa nga ko inga. Eu sulang apese de ya ba o mai rola ir ma ko mon ba so mai rumba. But Steve
whaftai. Olire lang whaftai, tātou tāpoinga, nōle whare maina, tāpo nusa. Ia langa e whai lama si tōtele wale. Whanau o tātou tamā. E whaftai o lea lama o leise si e le whaalia sona whine ngalo. Vale alofa wasi o lātou. Tamā, masalo o tātou muli muli lea, tamā o le ainga. Ia, o na sauni mai lea le whakasa klen ine, tātou pese. Ia, o na whai ue leo tātou sauninga. Ia, e leanga fui pia o mtere, sa noi e nai. Sunga ko inga le ngai, ia whapea fōi le loko o wa. Ia whakarofo fōi le sunga le whawhengainga. I le mare kālesia koe fuaka inga. Le kālesia le ko inga leo ngai. Ia whakarofo fōi le paia le kālesia Kilin Eden. Ia ma Paulo Mangafa, ia au mea mamae, ia kako mafuka ngei, ia fiafi. O se Molipopo, o ako sirisile i fōre aka le o ko inga le se i pe o ko vai a Elvis. Ianga ko inga le o langa kālengi o musika. O musika ko inga le ngoka. A o longa soifuanga a ko o le kikala. Penga ko maua ko inga le longa soifuanga. Ngā maka mai a whangau mana ko inga mai. I le malosi. A o langa kārengi le sa ngofo mawhai. Ia le nga maua sau ko whaafonga. Ngai uanga whai langa whaidi. I le kausanga po le kasiiwa Lake 60, po le ongo walu. Ngau mai e malanga fo le pipi. A makongu ngei ngau mai e lea o sawele o ngai morima. Gisi o le maka wainga. O mai le ngei e ke waku malanga ngā. Waku umam mea whaidi. Ma whai e leo le whaidi ko inga lea o le. O ngai ka ia whaidi. Wa mo kwale lei o kakar ko inga kikar. Len ko whaafonga. O le ngor whaidi sa whaingoai. O le 5-5. Ia nga umar 5-5 a umar whaidi e rei am ses. O se kangaka e rei wha kuku i kaimi a mai. I Samoa. E mo i lewa se kangaka e mau le mai. A sa kele a whi au ngā whai ko inga. Se eo o ngā kangu uma ngengi usila. Peo ngā maua i whamkalanga ar ko whine. Ngā pei e makafi ako le mai o ko inga le kaimi ngā kangu uma ngengi usila. O longa o langa la ngengi usila, o ska ngaka whainga ruenga. Langa e sau ngai mori, wa lewa ngō ngengi usila. Sau ngai mori, wa lewa ngō ngengi usila. O le mea whea koai, wai whilakai ma whaatwhainga ruenga, o sa ngakai mai. Lesi la whia le whiala. Kaimi ngā whaka le whaka whiawai ma whiala, o sa ngaka whainga ruenga. E usu kai ao, sau le whiafi, e o le. O sa ngaka kaukua le whoinga whaamanguia e aironga o langa ngei. O longa, o le mako o langa i Samoa, se i whaamkalaku mele. O le maa vāmar ko ingaro Tuivaiti, e kausonga o makamaha. Ai uso o makinga. Vai vaila i el makaukia. O ke whai ako le maa whanga fo inga o le mako mawhukanga ngei. Le maa o mako o uso mo ko whawhinge kasi le mangawanga o mai ai, kurong. O se kangaka ilonga kaukua, o le kōwha mangingo, o le kōwha whakalai, e whaukauka fo i anga fufuanga. Ka kongu i me whai an mako ainga e le pei ngā maua se kala askasi o whanga, ule se kangaka
fie se mea umi. Se whaapokonga e umi. E whapengale o langa ngai. Longa kaungu mai ngi usila. Longa o langa ngalua i kongo e kālesia. Kaungu mai ngai e lei. Kwa whaavai le kālesia lei ni uleni. E le whaia se whasa. Kai mi ngā o lo whaisa i ngā kupe le kālesia. Ye whaia e le whasa ma le whale o ngā wenga. O langa ka lengi la lenga sau mai i Samoa. Lenga whaau ngai kongo i. Sa whai le kong seki al mako kālesia. Kong seki sa whea vei ia au kilangi a koa. O ngā ngai mori ngā verfa i le kong seki. Ka ua kele ma ke lelong sau kongo ngai kālesia. Se yo o inga kūr whasa. O lai ngā lua e ang ngai. Yo e, kū al whasa o lai ngā lua ngai pe kai. Ia ngai ele kai miwa. Whale kongo e fōi, lewhi fia fōi ngai ngisio le kālesia. Ia nganga. Arbe se lor ko inga mako kālesia. Sau lo ngai whakure kālesia le i kleinire. Era kālesia ngā rua ngai karanga fōk. Ia wai le kele o kankua ngai. A longa o langa soifua ngai kongo le kālesia. Le fōi lai mori maule so. Mori maule so langa ngā ruenga le mwhagei le kālesia le. Le mori ere ngā whaafukai le kamaha. Kai le kamaha ma ngā ruenga le leo mga whaia mo le ainga. Mo le whai ngā oia. Ia, ai kako, le fōi mangu iai lo kako ainga. O se kangaka e masangi le awa. Ai le se kangaka pispiso. Ioi. O se mori mapu puku ngai. Leo langa ngai. A le mako mafukanga pe ngō whai ako. O mako makua. E se whea rwhangi. Pe o mako se uso. E fōi la. Ia. E whaafukai le kua. O ngā mai e fōi se uso mo i mako. O se kanga kai whau kua le leike. Ioi. A mai se arkam whai kāle o ngai Tagialao. Ko kama warosi ke eri whau kua ko inga lea. E o fōi a kia. O fōi resi kanga e se le vave vave. A le whau kua ko inga lea. E malu wai me oma. Ia, o se mori maupu pu ngai le. Le o langa ko inga ngai, ia, ma soi fuanga le mako mafukanga. Ia ngai, ia, arumarie. O hangi whaale kongo le kako wainga. Ia, kari kongo ngau arumarie leo wa mako mai, ia, pungi lo pa moe moe, ngai aso ma. Au ngā lofa ngai le kua, ia mauso ngō fuanga le langi. Ia, manguia le kapo inga. Nguia fōi i Samoa poko ngai aso. Ia, pape ngā fōi le kai kai o kako sawenga. Paftai.
Mori atu le aftai ma le whamalo, lava pale ma le onsa, o tātou tāpua inga i le nei vaenga le iaf. Natua mela whala ua au tā foi le whawhong. Ua manatu foi ua a mataona whaofinga tāle upo le atua. Ia o leo le au tau mwhai se au wala whai ngofie e whaofi ai. I se luaminti. Leo ua tolu i tūla ma le 5 minute. O le tātou tapuing a meni lua i tūla ma le 5 minute. Nono inga, toi se 10 minute. A toa lo le tolu i tūla. O le umile le sa tau mwhai e taket ye tātou tapuinga lea utala whiunga. O le launga i le suafa ma malu o le atua le tamā. Le alo ma le anganga pa i. Amen. O le a maua se matua o le launga mai le tusi na whaitawina. O le tusi whaitau o le aso. E tusa ma le whasinonga le tusi whaitau aso le kalesia e whakasa. Lea la na whaitawina i sei e whasfuru maltasi. O leo au filifilia nai upu. Mai le whai upu e sfulu malfitu. E whaima matua o le launga. O e ua tinga ina. O lo lātou sa ili se vai a ua le ai. O a ua le li. O te tali atu i a te ia. O a ua le atua o Israelu. O te le tu lafo ina i lātou. O e ua tinga ina. O lo lātou sa ili i se vai. O a ua le li. O te tali atu i a te lātou. O a ua le atua o Israelu. O te le tu lafo ina i lātou. O le au o mawhau whaunga whale nganga. O le tusi whaitau aso, o le nei aso. A le kalesia. O lo whapea mai. Sa ili malosi i le vao matua. Sa ili le malosi i le vao matua. A whaa Pertania pe o nau mai. Forest pathing. Ai, o le wha sapani po le wha iapani. O le wha upunga lavalea. Sa ili malosi le vao matua. Swin, rin, yoku. Shin, rin, yoku. O tu maanga ia whasapani pe whaiapani. A oi na lo fia le tangata i ti ngā ma maftianga o le ola. Sa ili lea i le vao le malos. A o tu fo i maanga ia whaiapani. Lea ua sileo na popular i to tonu o le atu Europa. I le tu i matu i sifo. E iai Pertania. Ai se a. Le anga ua matau tia le onga. O ti ngā ma mawhitianga o lo i tau ese. Ua lo i tau ina i le soifua ma le ola le tangata. Le ala lea. O le tāpena ina o lea tuai ngā meko kia. O lea fo ia wala. E kausa ili aisa malosi o le tangata. Ua whasolo ina whaia ina. Ile whaitaua nei atu nuu. Ua lato whata ua ina. Le nei fo i vaenga tā ua.
o le saili malosi le vaumatua le latou faitau. O le angai i le vaumatua i le mea o lo tele aitu ai ngā la au ese. E maua i ai le fresh air. Maua i ai le air le lei. E maua i foi le o te sene mama. A o laina mana vaina e le tangata. Ona, toi wha. Soa, mai leo le malosi ua whafo wina. E le ngata i la ngona o le tino. Aua, whasiri foi o na malo lo ina ai le mawhau ma le nganga. A o le vaai la whale mata au pusirisili. O le saili o le tangata i tutonu o le vāmatua. Ua lava le paolo la au tele. Ua lava le ea malu, ma le o ke sene ua manava mai e la au ma o lato ulau la au. E manava ai e tangata le ola. A ua lava foi le matatoe, e loa ai e tangata, le atua awai. Le atua o lo whatasi mai, o le atua na te sapalai ma provide, mea mo le tangata. Mawhitia le nua o Israel. Awa o leo mua ave whatata e le malosi o le malo papernia. Ua whalau to afa, la ngona o tangata. Ua whasolo ina mātutu. Loto, whatu manea nganga. Aisea, langai matau tia mea ia ua, a ngā i ai sauwanga le malo paperonia. A ole fe au la i seia mo i lato. O ai ua ngā lala, o ai ua fieinu. O ai ua tingaina, o ai ua mawhitia. Ua le li i le atua. Ua le atua o Israel. O te le tu ulafua ina. O tau. Umona feta lai manino le atua. Ona whapea mai le. O tau la ngona. O tau nganga. O tau fina ngalo maloto ua whaalau to afa. Ua matutu ono maftianga. O au. O te whaapuna le vaiola. O te sue i lunga mai. Se ia whasusulo tau ngā lala. O au foi. O te totoina la au o le wāmutua. Le pei o na tautala i hai. Fitu ala au. Fitu la au o le vāu. Le ua wheta lai manino le tua o te totoi o tau whatu mo tau loto. Numero fitu le numero pa ia. A o la au foia. O la au ia o lo whau ai malu. Le a rasi o le perosi o le setima. Titara o le atasi o tasura. Whai mai o te toto foi ma le la au e iai. Le suau. E leo ni la au la e toto i le vāmatua ma le vālafulafua. A o la au e toto e le atua i le fatu o le tangata ua ngā lala. O la au na te amaia le malasi fau o le oke sene o le ea fau. Toi fatu lai al tangata ua vai. Toi fatu lai al tangata ua fa solo ina vai. Nele lei ona mawaisi tangata depression. Ua overstress. Me foi le lengo ngasa ili tangata Europa i le vao. Tia maua se to manga. Ai a fua na sa ili tangata i le vao matua.
o mea na foa le atua, mo le manuia o le tangata. Ma waile e le lei ma le o ki sene mala, ma e wha fau waile ola o le tangata. Tatu wainga, whiala, whi au le nei whiafi. O ati ngā, o a mafutianga, tātou sa ili i le atua. Tātou sa ili i le atua. O le atua na te toe to tō, na au le ola, na te toe au mai le malo si fau. Me neo whaala vela vetele na overstress sa istangata. Ai mai se a tātou anganu. Ai lai fo na stress tangata. Ma maua e le depression. Le anga wa sa ili le tangata I lona lava malos. Sa ili le tangata I lona lava malos. Ai a e sa ili le malosi mai le atua. I le ia ngā meo I depress. Nei fo I ngā meo le overstress. A wae au mai e le atua. Le wha moe. E to e le atua I whatu malota o le tangata whatu atua. Le malosi whafowina. Pe asa ili I le atua. Ma le whatu atua. Tatu ainga. Ia, awa nei depressing nge meo whaala vela. Ai. A tātou sa ilia I le lie. Tātou te maua me whai e maliu. Whai e whala me lave. Tātou sa ili fo I le li. Tātou te malo losi maloto te tele. Tātou te le toe whaanoa noa. Whiala. Ia. A matu e le atua. Le malosi. Whafo wina I ate oi. E ala I le ngā luenga mana le ngang. Wai le ia se isi malosi. O le alawa le tele o upu matala. Na o le malosi a wha le atua. E maua I al tangata le lotu tele. E maua I foi al tangata le wha mafan whananga sili I tu aso wha pene. Io, tu iana na ia. Ua whai lava le fina ngalo le atua. A o leo so tātou loto. Io, whai lava le fina ngalo le atua. Ia le tātou tamā, o wā o la ua, mā futa, ma lona matai. O tōu le whānau, o anga luenga le leisa whaia lau tōtu ā, ma lau tōu tamā. Ia, muri tai ai. Lau tōu tamā e whai mea le lei, tōnu o tātou ai. Fai me sili fo I tonu le ngā ruenga. A lea e. O lea u whamalo ulo umaile pa ia o lana I kalesia. O le sa whamatua iai. O na lea. O le loto tua. Loto I kalesia. O le loto I le tua. Malana ngā ruenga. Ia. Tu uia le sifi ak. A wae. Pa wale o whaupunga o ke whaupu ai. E lau ko inga le, o le sifi. A wae le ngaka e sifi kongo le mako ai. Ai o whai mako, o sifi le mako. E le ia se singa ke, wha lave inga le limo le mako kamane. E ropu mongi au ke le pelo. Ia ori ke le whai a sifi e ke le ngoki leanga. Iaka hoi. Al mako sifi la le, e le ioki se sirungu. Ai koe oki al mako kamaa. Wanganga pa ua I o le lua ma le wha, mako I wholo fui vai. Pa wanga le kai me, e vai erisifi. Pe aka ngol mako ka mai de am. Ia o la ulenga whapupu unga le, so I fua ngai. E mkwa le iloa ni kaka fefe. Ku mo ia, o le ke leo le whaku. Ia e, kanga ke le whaku. Sa mako whapea o, ke minga mako, di poi ngai koi ku la a malo a lo ngas. Sa mako fa peo le aso la balea. Ai ma e wang
Ngā o e lesi asu. O ngolea, o le malosi o le whaku o le mano. Ngā ua vai o le whaku o le lamba le o kisege ngā ke manga mai. Ko lo langa mangapa. Whanau, tātou loto titele. I o toto e le atua. I o tau loto mo tau whatu. Le malosi fau. E au mai le atua. Tātou te mau ai le mawhanawhana ma le whiawhia. E meisa fōi pa i o tātou ai. Ia, sauni maia, se tātou pese. E kalesia tātou tawā. Ia, e whai ua tātou sauninga whamule mole. Tātou pese. Ia, ana whai ua leo. Tātou sauninga. tātou sauninga nei. Ai moli le nganga whawhtetele tātou kalesia sungai whawhengainga i whretua ia mal tātou kalesia la mosa i Glen Ide ia o tātou wao le uso wao le la mosa ia male EFKS mai tātou pito uetas ai malo lava alo foi le lango mai espesenga ia ua sauninga whale a ingo lo matu tama ia le mai tau atu foi man whalo atu ia whaatalo foi mwhawhelo i atu whongole nei pulenga sunga i aroma ia le mau atu ia le tātou whaitapua inga whatasi ia manisi foi
whawhengainga, sunga ia kroli, le fritua, ia whawhitai, taile au mai, ia tātou te moli mawina, sa linga whale ainga o sio mātou ta mānei, ai o le a tātou whaiu le titara. Ia ona ta oto atu ai lola ia le pa ia o loutou ainga. O le manuia, o le file mu o la ufia o le atua o lo mātou tamā. Le anga le leima le alofa siri siri ese o Iesu Keriso o lo mātou wali ma le whaola. Mawhitanga, mawhanawhana ma le mana o lou lava nganga pa ia. Ia i lunga leo wheala ma le whanau. Ia i lunga leo mātou ainga ngalua. Ia i lunga leo o le nei tāpua inga. Whapea lau whanau le lalolangi atoa. Nei māsa uma. Se ia o i le whawawau. Whawawau lava. Amen. Wo kulai lo waba malo fa lo al kele vea ia o masuyo ainga ngalua mole mole aku fa kai male fa malo le sunga ko inga mole saunginga fa le ainga o ka ko kamba ai wo kulai ia o ko sirfia anga waso fa pengei wa palau fa lo aku pa ia ainga ngalua le pa ia male mamalu sungai sungai ko inga malo wa sungai fa fengainga mola ko falkua wa fanga poko poko ni mo kange ai mai se le kali si ai pele le il kamale mai se fole pa ia le kali si ko inga klendi dingi al mamalu ma ave ese ole pa ia mal mamalu ole ko o ka ko poko nge pa ia o Samoa ia o walau whaalo aku pa ia o ainga lua aku ua ngei le farsa ngō kako a whele le hou kua whala ku ngei o la wha umai upu aso wha pengei pa ia skako wha amalo skingo ia o kakaka ngoa i le peo aso wha pengei ia makako lulu awai ia o wha ringa le maleava ma whaalo au kele wha whakai Ia, ai, rai kulang ka kamape ka ko ise iu. Ko ise, ia, le, ia, aku wanga e kulo ko fe, a lo le ko usa.
all the good times we had, but I know that I can't forget you. You're still on my mind, and I know I can find such a girl as my sweet baby. Solo na fau nga Fe pula fi mai fitu o le langi Angi malu mai le matangi A o utu matangi La upenina Ngoto atu La ulupelele Walele matu For Ima to my Belino for Ima to toy fever aya to aya tu isi o tino po feo eia to my talusio el mona bai to feel tells you a lullaby. Put him in the tour along my son. Be out in my little fiafi. If I ise upua popo ai. If I might love a lofa, I
alafati so setasi po ufeo mai aile nei lalolani la ufana upeleino o to fe alafani tu alatina peleina long mali matangi for no utama peleina for to feel aya to feel aya too. Tell the body to feel the lonely feel to my tell you to love if I could to love come on my the tamana in the vai motoi with the moan ni heto no to toi Tokilau vai tama, tokilau iki ke te oko toi. Kai ki te tua, la talia e toku tamana, ye yu maona o kaol, e ki totana manava, halo kolomo, no haita o te tua, loi mato. Te tamana, te nei o langa. Te hita e wakalanga atu, ki tau kalanga. Wait for If I ain't a